beg me not to tease. The speed is hot like whoa. The speed is all you know. The speed is so. Come on and get with me. I do this shit for free. Pilot expert, they ask you how to start. First start, step to step. First, please translate it. 现在教你怎样启动遥控 Power 器 on.。首先把这里向上抬。 You must see all up. 飞行之前，请检查每一个边上的按钮都是向上抬起的。 This left, right, middle, and only GPS must down. 这两个地方的按钮，这个地方有个小小的点，一定要是朝上的，请不要随便转动。 This is GPS. 这个按钮呢是 GPS 的功能 You。can only middle use or GPS. 这两个键呢，你只能放它有上、中、下3个键，请使用中间的键和下面的键。 This mode Sunday 最上面的那个键的意思是 can 3D， fly. 最下面的那个键是GPS， 中间的那个键是没有功能。 Look, you can see now which style you fly. When you put middle, yellow color must do. 如果要是你把 GPS 的这个键放在 Yellow, 中 there's no 间， GPS. 那么这里的灯是黄色的，这就意味着没有现在 GPS 不是 GPS 模式。 GPS green. 现在把键按下来之后，这里是绿颜色的灯，意思是 GPS 模式。 Sunday mayo light. 你把这里的键推在最上面，是说 3D 模式。3D 模式没有任何灯显示。 Always you must start or middle, ATT mode or GPS mode. 在你启动飞行器的时候，你可以把这个键按在中间的模式，或者是下面的 GPS 模式。 When you have green color and two red color, this thinking having GPS signal. 如果要是这里的灯显示是绿色、红色、红色，那么就意味着 GPS 信号没有。 He must put GPS and wait when only LED green color. 如果要是灯没有显示绿色的，请您继续等待，直到有信号为止。 Okay, how to start? Down. 现在对角线对折 Starting 是说解锁开始可以飞。 And always one engine or two engine very slowly. 可以看到，在电机里面有1到2个电机会比其他电机转得慢，这种是正常现象。 When you put little power, this time all engine must same. Look, 你把油门推上去之后，所有的电机的转速都会旋转到一样。 now GPS. 现在是 GPS 模式，它可以悬停。 右手部分向左、向右、向上、向下是前和后。左手向上、向下是油门的起落，左手的向左和向右分别是飞行器头旋转的方向。 Shut 对角 down. 线现在是锁定遥控器。 After first must power off battery, after remote control. 在你要停止使用飞行器的时候，请先断开飞行器的电源，然后再关闭遥控器。
The